Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov na, sawv ntxov tsawg moos, 9 moos. Peb nam hais tias yuav mus 6 moos thiab 6 moos kheej na yom, tab sis thaum kawg no ces kuj yog yuav tsum nam li ntawd es thaum 8 moos 9 moos thiaj sawv lawm kev os. Ces hnub no peb yuav mus thaij kuv ob txoj nkauj tshiab na yom, ntev ntev tsis tau tawm lawm thiab os. Es cov uas nyiam cov nkauj no los ho tiv tam kuv nyob rau hauv kuv tshooj YouTube thiab na. Ntawm no yog peb tus mws koob uas ib txwm peb nyiam thaij na. Ces no ntawm no cov dua teb no tab sis lawv tseem, nej hnav khaub ncaws tab sis nej hnav tshooj mus yom? Hnub no ces peb kam thaij ob txoj nkaus nej npaj siab saib seb yuav zoo li cas na thiab. Tshav ntuj kub kub heev li os. Peb tau ntev lawm peb tsis tau mus thaij ntawm a nub li ces peb yuav tsum tau pais thaij ntawm peb lub a nub vim tias lawv yuav qhov muab pov poo tshiab ces peb tsum tau mus thaij thiab thiaj li tsis tu siab na. Peb yuav tuaj thaij qhov ntawm a nub ntawm no na yom. Hnub no kuv xoo plaub hau tiag li os lawm. Hais tshaj plaws li os. Cov noob noob xaus cov rau teb no tab tom rau khau zaws no yom. Rau qhov lawv tsis tau rau khau ces coj nej mus saib peb tus mws koob tiag. Tus mws koob ces zaum ntawm no tos hais tiag. Lub a nub no lawv kuj muab pov poo tshiab lawm os, kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Npaj siab saib peb kuv txoj nkauj ob txoj nkauj tshiab seb nej puas pab kuv nyiam na yom. Ua, zoo nkauj tiag tiag, hnub no lub qab ntuj xiav zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Dej txawm zoo nkauj tiag tiag, lawv muab pov poo dua tshiab ces zoo nkauj no li os. Haib tshaj plaws. Cov noob noob nyob nram no txog na. Kws kaus yeev xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws, kws kaus yeev xwb os. No peb tus mws koob, yeej puas pom kuv os. Ub, hnub no lawv tso dej zoo nkauj tshaj plaws li os, qab ntuj xiav lus zoo nkauj tiag. Cov no yog Suav los yog dab tsi lawv tuaj thoob thiaj coob tshaj plaws li thiab. Neeg yog lub a nub xo vov li, tab tus xais. Neeg Suav tuaj ncig coob tiag tiag na, lawv tab tom thaij duab zaws xwb na. Lub a nub xav vaj lis no ces tsis tag luj li lawm, nej tuaj saib tas li. Tus mws koob pais pab koj pes nws lub koob pub tom no na. Ua, zoo nkauj tiag tiag li os hnub no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Sov dhau lawm, peb teb tag ntawm a nub xav vaj lis no ces peb los yuav kas lees ntawm tus niam tais no noj na. A nub xav vaj lis nyob ntawm no. Sov tshaj plaws. Ua cas kuv xoo plaub yuav mus cuag nkauj ncoos niam xwb lawm. Tshaj plaws li. Peb los thaij tha mab xaj ntawm lub qhov chaw Suav tuaj ua qhov lub teb chaws Suav. Ua, zoo nkauj tiag tiag li os. Hov, peb tus mws koob ces tab tom. Zoo nkauj tiag tiag li os. Cov rau teb ces zaum pawg lug tod xwb na. Sab kawg nkaus li, peb tus mws koob ces nrov siav nrag nrag xwb lawm. Tam sim no twb yog sij hawm yog 12 moos lawm na yom, 12 moos tav su na. Peb tuaj peb pib thaij tej 10 moos tej no na yom, peb thaij tau 2 xuab moos tawm tej no na. Sab thiab sov kawg nkaus na. Qhov no ces peb kuj los thaij nyob rau hauv cov tsev no ces muab hais los tias muaj ev ces tsis tshua sov na yom. Yog lawv sab kawg nkaus li os, tav su tam sim no twb 1 moos los yog na, peb los noj su nyob rau ntawm ITEC twg qub ntawm no rau qhov peb thaij ntawm no na yom. Sab tshaj plaws li os lawm. Qhov uas kuv sab tshaj plaws ces yog kuv sab ko taw rau kho mob dhau li os lawm. Noj mov tso na. Peb tseem yuav thaij tau ib txoj, txoj no ces peb yuav thaij me ntsis ntxiv xwb ces tej zaum tiav thiab na yom. Noj su tas ces peb los hloov chiv khaub ncaws tshiab lawm na. Peb tab tom yuav muab thaij txoj thib ob na. Pab hluas nkauj nram no ces sab kawg nkaus li thiab na yom. Tsam no tshiab dhau tsis tau dua paib li na yom. Peb tab tom los hloov khaub ncaws hoob nab no na, tus yuav pleev lub ncauj li cas los muaj na yom. Tam sim no twb lig thiab, tam sim no peb tseem tshuav ib txoj na. Hov yog thaij ib hnub tsaus ntuj ntais no ces sab dhau tsis nco qab thaij rau nej saib li os lawm. Khuv xim tiag tiag. Khuv xim tshaj plaws li os. Tam sim no los zaum kiag hauv tsheb ces khoom tshaj plaws thiab es txias zias li ces mam muaj a loos thaij na. Yog paub tias thaum thaij es tshav kub kub thiab ua los mob tes mob taw nqhis dej tuaj mus na mas npau taws tshaj plaws li tsis xav thaij li na yom. Tam sim no ces peb twb los txog lawm, tsaus ntuj ntais no kiag na. Tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntag lauj zaum no. Peb khwv tshaj plaws li os lawm. Peb hnub no peb thaij tag ob txoj nkauj na yom. No peb mus tsev. Li no na, lwm zaus peb npaj tau lwm txoj nkauj tshiab mam rov qab thaij rau nej saib dua na. Peb thaij nkauj sab no, cov thiaj tias nej hais rau cov nej nyiag nkauj thiab kuv thov nej tsum thiab vim tias sab heev na, mob tes mob taw heev li na. Pab lam no ces nrov siav nrag, tsis yog cov tag kis no.